Komið sæl og blessuð og hjartalega velkomin í Elda með Holta. Kristján Þöðarsson heiti ég og í kvöld ætlum við að taka fyrir skemmtilegan grillrétt í svona hambúrgaraformi. Við ætlum að taka bringur, setja þær í teriyaki marinningu og við ætlum að stansa þær. Við ætlum að bjóða með því upp á sæta kartöflur í teringum í skemmtilegu vélun okkar hérna, pottavélunni. Svo bara bacon og meðlæti með. Ó, best að sýna ykkur hvað ég keypti í súpermarkaðinum. Það eru holtabringur. SS bacon, kæða bacon, litlir fytu inn í aldi. Sæta kartöflur sem ætlum að skera í teringa og setja í vélina með erum að grilla. Rómansalat fyrir brauðið og salatið, rauðlaukur, tómatar og læm. Þá setjum við saman hérna teriyaki sósu, sesamolíu og læm fyrir kjúklinginn. Grillum brauðið, búum til létta, sýrðurjóma og jógurti og gúrkum sósu með. Þannig við ætlum að það verða svolítið heilsusamlegt og bara olíu á brauðið. Þá bara skulum við byrja á því að verka kjúklingabringurnar. Þá ætlum að sýna ykkur hvernig við tökum. Ég held ég að við tekið þetta áður fyrir, það er svona stansaðið að gera alveg meirar. Svona passu upp á hreinlætið. Það maður með kjúkling. Passa best þegar maður að byrja að vinna með bakkana. Þegar maður að fara að skera þeir að nota bara hérna ráa bakkana af því. Það sem viljum að gera, viljum að reyna að fá bringunum svolítið stóra, þannig að hún fer vel yfir brauðið og þynnri. Þá hafum við gert þetta áður til þess að opna hana, þá förum við hérna með inn í gegn og halda við hérna, þannig að fara ekki alveg í gegn og þá erum klár. Komið svona svo sagt er fyrildi. Svona, og sýnir ykkur hvernig við stansum hana hérna réttu eftir. Hérna, passa sig að fara ekki alveg í gegn. Þá missir það marks, svona, og fáum við stærri flöt til að grilla og skemmtilega fyrir viki og fljótlegari gegn á grillinu á þess að hafa þurrkun. Svona, svo get ég allt bara að passa að fara að valli ef þið viljið opna hana meira. Svona, þá tökum við klárt fat sem við ætlum að setja á. Hérna erum við með sem við köllum stansara og þá fer svona inn og út þannig að við hálfbarnir götum bringuna, þannig að verðum mjög meir og fletjum hana svolítið út. Þannig sjáum við sko að það þrýstist hér og þá fer í gegn prjónarnir. Þetta er mjög gott ef maður sérstaklega með nautakjöt eða nautafíli eða eitthvað. Þá erum við sérstaklega þegar maður setjum í marineringu, þá fáum við bragðir fljótlegar í gegn. Þetta er bara hérna, þetta er flottar steikur hjá okkur. Nú sjáum við erum búin að breyta forminu á bringunum alls svakalega. Þá erum við komin á þá þriðju hér og svo fjórða. Svo snúum við. Svo bara passa að þrífa stansarann mjög vel. Svona. Allt í orðunum þeir. Þá við komið að því að búið til marineringuna á kjúklinginn og við ætlum að nota teriyaki sósu, sesamolíu,
ræn. Notum við bara góða gaffalinn hérna til lemja. Svona. Og verður bara teriyaki sósan. Svona. Sesamolía. Þetta hentar bæta mjög vel svona olíum í og bæði bragði í sesamolíunni og líka upp á grilljurinn að það sé lausara frá. Það gefur náttúrulega mikið bragð sesamolía. Þá verður bara svo eitt læm. Settum við það bara með kristum yfir. Fáum við ferskleikan í sósuna. Hræra, best að taka sláunni saman eftir hálfa. Bara, klárt. Og svo setna helmingurinn. Finnum góða lykt af læminu og sesamolíunni koma hérna upp. Þetta eins og ég segið, þegar maður að taka allt er þetta nú blandaðar. Bröndu krydd, en nættum við að vera að koma með eitthvað gott. Þetta mjög gott. Skín í gegn. Þá setjum við bara á bringurnar. Svona. Til þess að láta það liggja á. Gott að láta marlinguna liggja á svona 40 mínútur í stofi þetta. Að lágmarki. Það líka betri upp á eldurina, þá sé hitastigið orðið aðeins betra. Mátulegt. Þannig. Þetta er voða snöggsteikt, þetta er svona innan við hamburgarasteikinguna þegar við erum búin að þynna út og stansa. Svona. Svo passa sig sko með bringurnar sem maður sér, þegar bringurnar eru mjög stórar. Þegar maður setja á grillið, hann var perfektan tíma öllu sem við komum að og eftir náttúrulega. Byrja á þeim sem eru staðistar og þykastar. Þá er allt klárt á sama tíma. Þá erum við klár með bringurnar í marningu. Þá erum við svo að tala um 40 mínútur áður en grillið er. Þá er það bara klárt fyrir grilli hérna hjá okkur. Og við ætlum líka að taka, sko, við erum búin að grilla og setjum við bacon núna. Það er nú bara svo einfalt, þannig að það er bara að opna og setja á, þannig að við þurfum ekkert að hafa neitt fyrir því. Svo er það jógúrtsósa. Það ætlum við að hafa bara milda með. Það er svona svo, setjum hana bara alla. Svona, einn jógúrt, 10% sýrið rjómi, þetta er eiginlega bara alveg, við ætlum að reyna að hafa þetta sem mest neutral, tökum við bara hérna sem er að sleppa með þessum mestum kjarnanum af gúrkunni, svo sósan verður ekki of blaut. Skerum þetta aftur svona í gegn, þannig að fá hann þunna. Snýsur úr því. Borga sig alltaf að taka kjarnan úr þegar maður er búið til að setja gúrkur í sósu. Þannig að verður hann of þunn.
bara krossum við þetta yfir, litla teninga. Svo í sósuna. Svo bætum við bara salti og pipri. Læsilegt. Látum við þetta bara liggja. Við ætlum að þetta verður mjög gott þessi sósa því við tökum sætu kartöflunar og skerum í teininga. Og ef þú vilt með hamburgarnum því við ætlum að pensla brauðið með teriyaki sósunni. Og það er klár hér. Þá það bara að verka kartöflunar fyrir pottinn okkar góðan og það við ætlum að skrala þær. Sumir hafa hýði á þessu bara, mér finnst svona skemmtilega að hafa þetta bara fínt. Allt er að það sé smá endar á, þannig að maður sé ekki allt alveg. Þetta setjum við svo í pottinn góða meðan við erum að grilla. Tekur bara svona 15-20 mínútur í pottinum að steikjast. Steikjum þetta í já, svona 15 mínútur með salti, sykri og olíu. Þetta svo fljótlegt að elda aðeins. Maður getur svissað þessu pönnu og hvað er hérna, hvernig sem maður vil hafa það. Ó, tökum það bara í svona mátulega teninga svo. Krossum við hérna. Og bara síðan. Svo tökum við bara hérna við. Það sem mátulega tenninga. Kemur einn að passa sig sko með sætu kartöflum að verða svolítið mikil rýrnun á þeim við eldum. Það er betra að taka sig svolítið vel með. Þá er það bara potturinn, þá er það bara að lyfta upp úr. Og við bara hérna í. Svona. Þá ætlum við að setja eina skeið af olíu. Setjum bara yfir. Og svo setjum við hérna til að fá smá brúnan flottan pínu lítið af sálsykri eins og eina teskeið og eina teskeið salti. Þá var það bara klárt inn í pottinn. Störtum við því og við stillum bara tímann á 15 mínútur. Þetta róterast að sjálfum sér bara með að geta ég einbeitt með að grilla og verður spakkur meðan. Takk, við sjáumst út á palli.
Velkomin á pallinn. Ákomaði að klára og hafa gaman að fá að grilla smá. Þá erum við bringurnar sem vorum búin að stansa og láta liggja í teriyaki marningunni. Beikonið klárt, grammetið klárt fyrir hamburgaran, parmesan sem við ætlum að setja yfir hérna skal ég segja ykkur kjúklinginn rétt í lokin og bara vinda sér í það steikja hellihitinn. Þá erum við komin með bringurnar á, þetta nú snöggt tekið og við ætlum að hafa bacon með, grammiti á borgarunum, við setjum olíu hérna sem rosalega gott á brauðið á undan. Og fáum við það svolítið safari. Bara við erum með ólífolíu, sendum svona smá, þá fáum við. Nú potturinn að pípa á okkur með sætukartöflurnar inn í eldhúsi. Þetta verður allt klárt á flottum tíma, glæsilega. Því að við vorum búin að fletja út bringurnar og stansar, þannig við þurfum miklu minni tíma en ella. Snúa. Það sem er skemmtilegt við að maður er búin að fletja það svona út, kemur vel út fyrir brauðið. Svona. Svo bara lokum við aftur. Það til botni, við erum með frekar lóð bara þessum steikapannin er þá því að það er allir að setja baconið. Svo setjum við baconið bara núna á og svo færum við það upp á efri. Flott bacon. Þá erum við svo tilbúin með brauðið. Bott. Svona, það mjög gott að setja smá olíu á brauðið á honum við grillum það. Annars til ég að þotna bara. Svo bara býða að spöka eins og í grillinu, að vera ekkert að snúa of mikið. Nú vorum búin að loka hinum við eftir aðeins að setja aftur yfir á innarliðina með kjúklinginn. Annars erum við bara í góðum málum. Þá erum við búin að steikja baconið. Þá setjum við bara brauðið aðeins hérna yfir. Snúum við niður sem við setjum olíuna á. Svona. Snúum við einu sinni hérna við. Kjúlirinn er alveg að vera klár hérna. Tökum við eitt loka. Mest á hann að við stráum, rífum niður parmesan í lokin til að bræða yfir. Gefur svona ekstra bræði á þetta á okkur. Látum það brána hérna. Glæsilegt. Thank you.
stærði þarf hérna aðeins lengri, stærsta bringan. Þá brauðið klárt hjá okkur. Setjum við bara hérna yfir. Okkur neðri partinn. Pínulítið af jógurtsósunni. Gott að vera búin að gera allt klárt hérna með salatið. Sérstaklega verið margir í mat að hafa þetta bara klárt. Svona. Setjum við bara bringuna yfir. Næsilegt. Og svo ein bacon. Einn heppin, hann fær tvær, sko. Nú setjum við smá til að auka þegar ég ekki væri. Guð, hérna, sem voru með marinningunni. Svona. Nú voru komin hér, þá var bara að skutlast inn í eldhús og ná í sætikartöflurnar. Þá erum við með allt klárt. Steiktu sætikartöflurnar í pottinum. 15 mínútur. Teriyaki, bacon, borgari, jógurtsósa, með sýrðum rjóma, teriyaki marineringin. Þetta lítur bara vel út. Takk kærlega fyrir mig. Vonandi gangi ykkur vel að matriða þetta ef við viljið prufa og bara gangi á drottins vegum, sjáumst næsta föstudag. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she moves me, I don't want to leave her now.